La lluvia caía como un lamento interminable, un rugido que ahogaba los sonidos del basurero. El aire estaba cargado de un hedor penetrante, restos de comida podrida, plástico quemado y algo dulzón, casi enfermizo, que se filtraba entre los montones de desechos. Estrella, una perra callejera de pelaje ralo y manchado, se arrastraba entre los desperdicios, con el cuerpo pesado y las patas temblando de agotamiento. Sus costillas se marcaban bajo la piel, y cada paso era un esfuerzo que le arrancaba un gemido apenas audible. Había encontrado refugio bajo una lámina de metal oxidado, torcida como un cadáver de alguna máquina olvidada. Allí, entre el lodo y los restos de una vida que no era la suya, sintió que el momento había llegado, el dolor la atravesó como un relámpago, y Estrella se dejó caer sobre un lecho improvisado de trapos empapados y cartones deshechos. Su respiración era un jadeo entrecortado, y sus ojos, de un marrón opaco que alguna vez había brillado, se cerraron por un instante, buscando un alivio que no llegaba. La tormenta no daba tregua, el agua se colaba por las grietas de la lámina, salpicando su hocico y mezclándose con el sudor que le pegaba el pelaje al cuerpo. No había tiempo para pensar, solo para actuar, para obedecer al instinto que le gritaba que debía proteger lo que estaba a punto de nacer. Con un gruñido bajo, Estrella empujó, y el mundo pareció detenerse. El primer cachorro, el único, llegó en medio de un silencio que contrastaba con el rugido de la tormenta. Era pequeño, apenas un bulto de pelaje húmedo, pero algo en él era diferente. Cuando Estrella lamió su cuerpo para limpiarlo, un leve resplandor dorado emanó de él, como si una chispa de luz se hubiera encendido en su interior. La perra retrocedió, confundida, su instinto alerta. El cachorro, al que llamó Sol en un rincón de su mente agotada, abrió los ojos por primera vez, y el brillo se intensificó, iluminando el refugio con un calor que no pertenecía a aquel lugar de miseria. El basurero estaba vivo, aunque no de la manera que uno podría imaginar. Los sonidos eran una sinfonía caótica, el crujir de latas aplastadas bajo el peso de algo que se movía, el aleteo de aves carroñeras disputándose restos, el goteo constante del agua sobre el metal. Pero ahora, con el resplandor de Sol, todo parecía más nítido, como si la luz revelara detalles que Estrella nunca había notado. El olor a podredumbre era más intenso, pero también lo era el aroma terroso del lodo, como si la vida, incluso en ese lugar olvidado, se aferrara con uñas y dientes a la existencia. Un graznido cortó el aire, y Estrella alzó la cabeza, sus orejas tensas. Sobre un montón de basura, un cuervo de plumas negras y brillantes la observaba con ojos que parecían saber demasiado. Lo llamó Sombra, aunque no sabía por qué, tal vez porque su presencia era como un eco oscuro del resplandor de su cachorro. El cuervo ladeó la cabeza, y su voz, áspera como el roce de dos piedras, rompió el silencio. «¿Qué tenemos aquí?», dijo, más para sí mismo que para ella. «Un cachorro que brilla como el sol en un lugar donde solo hay tinieblas». «Interesante», Estrella gruñó, mostrando los dientes. No confiaba en las aves, menos aún en una que hablaba como si tuviera un plan. Pero Sombra no se inmutó, batió las alas y se posó más cerca, sobre un neumático cubierto de musgo. «No te preocupes, madre. No quiero tu cría, aún». Pero ese brillo, el cuervo inclinó la cabeza hacia Sol, que yacía acurrucado contra el cuerpo de Estrella. «Ese brillo atraerá problemas. Y créeme, los problemas ya están en camino». Antes de que Estrella pudiera responder, un aullido lejano atravesó la tormenta. Luego otro, y otro más, hasta que el aire se llenó de un coro de voces guturales. Los perros salvajes. Los había olido antes, merodeando en la periferia del basurero, pero ahora estaban cerca, demasiado cerca. El olor a sangre del parto, aunque débil, era un faro para ellos. Estrella se puso en pie, ignorando el dolor que le atravesaba el cuerpo. Sus patas temblaban, pero su mirada era feroz. Nadie tocaría a Sol. Los aullidos se acercaban, acompañados por el sonido de pasos pesados que aplastaban la basura. Estrella olfateó el aire, olía a pelaje húmedo, a hambre, a desesperación. Eran al menos 3, quizás 4, y ella estaba sola. Miró a Sol, que emitía un resplandor tenue, como si intentara consolarla. Pero ese brillo, aunque hermoso, era también una maldición. Los perros lo verían, lo querrían. O peor, lo temerían. «Podría ayudarte», dijo Sombra, batiendo las alas con un movimiento que parecía casi burlón. «Pero nada es gratis, madre».
Dime, ¿qué es ese cachorro? ¿Por qué brilla? Estrella gruñó de nuevo, su cuerpo tenso como un resorte. No había tiempo para juegos. Los aullidos estaban a pocos metros, y ahora podía ver las sombras moviéndose entre los montones de basura, siluetas deformadas por la lluvia. El cuervo graznó, como si se riera de su silencio. Como quieras, dijo Sombra. Pero cuando vengan por ti, recuerda que te ofrecí una salida. El primer perro apareció, un macho grande con el pelaje cubierto de cicatrices y los ojos inyectados de furia. Detrás de él, otros dos lo flanqueaban, más delgados pero igual de peligrosos. Estrella se interpuso entre ellos y Sol, su cuerpo bajo, lista para saltar. El líder de la manada olfateó el aire, y sus ojos se fijaron en el cachorro. El resplandor de Sol, aunque débil, era imposible de ignorar. El perro gruñó, un sonido que vibró en el pecho de Estrella como un tambor de guerra. No te pertenece, dijo el líder, su voz grave y cargada de amenaza. No era un diálogo como el de los humanos, pero Estrella entendía. Era el lenguaje de los colmillos, de la supervivencia. El basurero no perdonaba a los débiles. Estrella no respondió con palabras, sino con un gruñido que hizo eco en el metal a su alrededor. Sus patas se hundían en el lodo, pero no retrocedió. El líder dio un paso adelante, y los otros lo siguieron, formando un semicírculo. La lluvia caía con más fuerza, como si quisiera ahogar el mundo, pero Estrella solo veía a Sol, su pequeño milagro, su razón para seguir respirando. Entonces, algo cambió. El resplandor de Sol se intensificó, un pulso de luz dorada que iluminó el refugio como si el sol mismo hubiera descendido al basurero. Los perros salvajes retrocedieron, confundidos, sus ojos entrecerrados ante el brillo. El líder gruñó, pero había duda en su postura, una vacilación que Estrella no había visto antes. La luz de Sol no solo iluminaba, había algo en ella, algo que quemaba, algo que hablaba de un poder que ni siquiera Estrella entendía. El cuervo, desde su perchero, soltó un graznido que sonó como una risa. Te lo dije, madre. Ese cachorro no es normal. Y ahora, hizo una pausa, sus ojos brillando con un destello de interés. Ahora todos lo saben. Estrella no tuvo tiempo de procesar sus palabras. El líder de los perros salvajes se recuperó de su sorpresa y dio un paso adelante, sus colmillos brillando bajo la luz de Sol. Los otros lo imitaron, cerrando el círculo. Estrella sintió el peso del mundo sobre ella, el hambre, el cansancio, el dolor. Pero también sintió el calor de Sol contra su cuerpo, y eso fue suficiente. Con un rugido que desafió la tormenta, Estrella se lanzó hacia el líder, sus dientes buscando su cuello. La pelea comenzó, un torbellino de garras, colmillos y lodo. Pero mientras luchaba, el resplandor de Sol creció aún más, envolviéndolos a todos en una luz que parecía viva, pulsante, como si tuviera voluntad propia. Uno de los perros retrocedió, aullando de miedo, y los otros titubearon. Estrella, con el pelaje ensangrentado y el corazón latiendo como un tambor, miró a su cachorro. La luz era cegadora ahora, y en su centro, Sol parecía observarla, como si supiera algo que ella no. El líder de la manada dio un paso atrás, sus ojos llenos de confusión. La tormenta rugía, pero la luz de Sol era más fuerte. Estrella sintió un escalofrío recorrer su cuerpo. ¿Qué era su cachorro? ¿Qué poder llevaba dentro? Y, más importante, ¿cómo lo salvaría de los colmillos que los rodeaban? La lluvia seguía cayendo, pero el basurero ya no era el mismo. Algo había cambiado, y Estrella sabía que no había vuelta atrás. La luz de Sol palpitaba como un corazón vivo, un resplandor dorado que cortaba la penumbra del basurero y hacía retroceder a los perros salvajes. Estrella, con el pelaje empapado y el cuerpo temblando de agotamiento, mantenía su postura defensiva, los dientes al descubierto y los ojos fijos en el líder de la manada. La lluvia seguía cayendo, un telón de agua que convertía el suelo en un lodazal resbaladizo. El aire olía a tierra mojada, a sangre y a algo más, algo indefinible que emanaba de su cachorro. Los perros salvajes, desconcertados por el brillo, habían retrocedido, pero no se habían ido. Sus gruñidos resonaban entre los montones de basura, un recordatorio de que el peligro no había terminado. Sombra, el cuervo, observaba desde su perchero en el neumático cubierto de musgo, sus plumas negras brillando bajo la luz de Sol. Sus ojos, astutos y calculadores, no se apartaban del cachorro.
Estrella lo notó, y un gruñido bajo escapó de su garganta. No confiaba en el pájaro. Había algo en su manera de hablar, en el tono áspero y burlón, que le erizaba el pelaje. Pero los perros salvajes seguían allí, acechando, y Estrella sabía que no podía enfrentarlo sola. No en su estado, con las patas débiles y el cuerpo aún dolorido por el parto. Te lo dije, madre, graznó Sombra, batiendo las alas como si estuviera saboreando el momento. Ese cachorro tuyo es un faro en la tormenta. Y los faros atraen cosas. Cosas malas. Pero también, hizo una pausa, ladeando la cabeza. También cosas útiles, si sabes jugar tus cartas. Estrella gruñó, su mirada alternando entre el cuervo y los perros que merodeaban en las sombras. El líder de la manada, un macho grande con cicatrices que cruzaban su hocico como un mapa de batallas, dio un paso adelante. Sus ojos reflejaban el resplandor de sol, pero no había miedo en ellos, solo hambre y determinación. Los otros dos perros lo flanqueaban, más delgados, con las costillas marcadas bajo el pelaje sucio. Estrella sabía lo que significaba ese tipo de hambre. No era solo por comida, era por poder, por supervivencia en un lugar donde solo los fuertes duraban. No tienes muchas opciones, continuó Sombra, su voz cortando el aire como un cuchillo. Ellos no se irán. Pero yo podría darte una salida. Puedo distraerlos, hacer que corran tras un cebo. El cuervo inclinó la cabeza hacia Sol, que yacía acurrucado contra el cuerpo de Estrella, su brillo ahora más suave, como un latido lento. A cambio, quiero saber qué es él. ¿Qué significa ese brillo? ¿Trato? Estrella no respondió de inmediato. Sus instintos le gritaban que no confiara en el cuervo, pero el olor a peligro era abrumador. Los perros salvajes estaban más cerca ahora, sus pasos haciendo crujir latas y plásticos rotos. El líder gruñó, un sonido que vibró en el pecho de Estrella como un tambor de guerra. No había tiempo para pensar. Sol, su pequeño milagro, era lo único que importaba. Si el cuervo podía darle una oportunidad, aunque fuera mínima, tenía que tomarla. Hazlo, gruñó Estrella, su voz apenas un susurro en su mente, pero lo suficientemente clara para que Sombra la entendiera. El cuervo soltó un graznido que sonó como una risa y alzó el vuelo, sus alas cortando la lluvia como tijeras. Quédate con tu cachorro, madre. Dijo mientras se elevaba. Esto va a ser divertido. Sombra voló directamente hacia los perros salvajes, graznando con fuerza y batiendo las alas frente al líder. El perro gruñó y saltó, intentando atraparlo, pero el cuervo era rápido, un borrón negro que zigzagueaba entre los montones de basura. Los otros perros lo siguieron, atraídos por el movimiento y el ruido, sus instintos de caza tomando el control. Estrella no perdió el tiempo. Con un esfuerzo que le arrancó un gemido de dolor, levantó a Sol con el hocico, sosteniéndolo con cuidado, y corrió. El basurero era un laberinto de desechos, montañas de bolsas rotas, muebles destrozados, charcos de agua turbia que reflejaban el resplandor de Sol. Cada paso era una lucha, sus patas se hundían en el lodo, y el peso de su cachorro, aunque ligero, parecía multiplicarse con cada metro. El olor a podredumbre llenaba sus pulmones, mezclado con el aroma metálico de la lluvia y el leve calor que emanaba de Sol. Estrella no sabía a dónde iba, solo que debía alejarse, encontrar un lugar donde su cachorro estuviera a salvo. Corrió hasta que el sonido de los aullidos se desvaneció, reemplazado por el rugido constante de la tormenta. Encontró refugio en una grieta entre dos contenedores oxidados, un espacio apenas lo suficientemente grande para ella y Sol. Se dejó caer, jadeando, y colocó al cachorro entre sus patas. Sol emitió un pequeño gemido, y su brillo se intensificó por un momento, iluminando el metal a su alrededor. Estrella lamió su cabeza, sintiendo el calor de su cuerpo contra su lengua. Estaba vivo. Eso era suficiente, pero el alivio duró poco. Un nuevo sonido rompió el silencio, pasos humanos, pesados y deliberados, acompañados por el crujido de botas sobre la basura. Estrella alzó la cabeza, sus orejas tensas. El olor a sudor humano y tabaco llegó hasta ella, mezclado con algo más, algo químico, como gasolina. Una linterna cortó la oscuridad, su luz blanca y fría contrastando con el resplandor dorado de Sol. Estrella gruñó, su cuerpo tenso, lista para defender a su cachorro con su vida. ¿Qué tenemos aquí?, dijo una voz humana, grave y áspera. Era un hombre
un recolector de basura, con las manos callosas y una cara marcada por el sol y la miseria. Estrella no entendía sus palabras, pero el tono era claro, curiosidad, tal vez codicia. El hombre se acercó, y la luz de su linterna iluminó el refugio. Cuando el haz cayó sobre Sol, el brillo del cachorro se intensificó, como si respondiera al desafío. El hombre retrocedió, sorprendido, y dejó caer la linterna, que rodó por el lodo con un sonido metálico. Estrella sintió el corazón acelerarse. El hombre no era como los perros salvajes, no olía a hambre, pero había algo en su mirada, en la forma en que sus manos temblaban, que la ponía en alerta. Sol, aún débil, levantó la cabeza y emitió un pequeño gemido, su brillo pulsante como un faro. El hombre se agachó, sus ojos fijos en el cachorro, y Estrella supo que no podía quedarse allí. Con un movimiento rápido, tomó a Sol con el hocico y salió del refugio, ignorando el dolor que le atravesaba el cuerpo. El hombre gritó algo, pero Estrella no se detuvo. Corrió entre los montones de basura, sus patas resbalando en el lodo, el peso de Sol tirando de su mandíbula. La linterna del hombre la seguía, su luz cortando la lluvia como un cuchillo. Estrella zigzagueó, buscando perderlo, pero el basurero parecía infinito, un laberinto sin fin de desechos y sombras. Entonces, Sombra reapareció, volando bajo y graznando con urgencia. «Por aquí, madre», dijo, su voz cortante. «Hay un lugar, no muy lejos. Sígueme, si quieres vivir». Estrella no tuvo tiempo de dudar. Siguió al cuervo, que volaba entre los contenedores, guiándola hacia una zona del basurero donde los montones de basura eran más altos, casi como murallas. El olor a podredumbre era abrumador, pero también había un rastro de algo fresco, como hierba húmeda, que parecía fuera de lugar. Sombra se posó en un pedazo de metal torcido y señaló con el pico una abertura en un montón de basura. «Ahí dentro», dijo. «Es seguro, por ahora. Pero el hombre no se rendirá». Ese brillo, miró a Sol, que seguía emitiendo un resplandor suave. «Ese brillo es un problema, madre. Y no soy el único que lo sabe». Estrella entró en la abertura, un túnel improvisado de basura compacta. El espacio era estrecho, pero seco, y el olor a podredumbre era menos intenso. Colocó a Sol en el suelo y se dejó caer, jadeando. El cachorro se acurrucó contra ella, su brillo ahora más débil, como si estuviera agotado. Estrella lamió su cabeza, sintiendo el calor de su cuerpo, pero también una fragilidad que la llenó de miedo. El sonido de las botas del hombre se acercaba de nuevo, acompañado por el crujido de la basura. La linterna iluminó la entrada del túnel, y Estrella gruñó, lista para pelear. Pero entonces, el resplandor de Sol se intensificó una vez más, un pulso de luz que llenó el espacio con un calor que no era solo físico, sino algo más, algo que parecía vivo. El hombre retrocedió, murmurando algo que sonaba a miedo y asombro. La luz no era una ilusión, era real, tangible, y Estrella supo que su cachorro era mucho más de lo que parecía. Sombra, desde la entrada, graznó con una mezcla de diversión y advertencia. «Te lo dije, madre. Ese cachorro es un imán para los problemas». Y ahora, hizo una pausa, sus ojos brillando bajo la luz de Sol. «Ahora todos lo quieren». El hombre alzó la linterna de nuevo, su haz cortando la oscuridad y fijándose en Sol. Estrella sintió un escalofrío. ¿Qué quería ese humano? ¿Y qué significaba el brillo de su cachorro? La lluvia seguía cayendo, pero el basurero ya no era solo un lugar de desechos. Era un campo de batalla, y Estrella sabía que la lucha apenas comenzaba. La luz de la linterna del recolector de basura cortaba la lluvia como un cuchillo, iluminando el túnel improvisado donde Estrella y Sol se escondían. El resplandor dorado de su cachorro, aunque debilitado, seguía siendo un faro en la oscuridad, y Estrella sabía que no podían quedarse. Su cuerpo temblaba, no solo por el frío que se filtraba a través de su pelaje empapado, sino por el instinto que le gritaba que el peligro estaba demasiado cerca. El olor a sudor humano y gasolina llenaba el aire, mezclado con el hedor constante del basurero, restos de comida podrida, plástico quemado y el aroma metálico de la tormenta. Estrella apretó a Sol contra su cuerpo, sintiendo el calor de su pequeño cuerpo, y salió del túnel, sus patas resbalando en el lodo. El hombre gritó algo, su voz áspera y cargada de sorpresa, pero Estrella no se detuvo. Corrió, zigzagueando entre los montones de basura, con Sol colgando de su hocico.
Cada paso era una puñalada de dolor, sus músculos ardían, y la herida de la pelea con los perros salvajes palpitaba en su flanco. Pero el amor por su cachorro era más fuerte que el cansancio. La lluvia seguía cayendo, un rugido que ahogaba el sonido de las botas del hombre, pero Estrella podía sentirlo detrás de ella, su linterna barriendo la oscuridad como un ojo implacable. Sombra, el cuervo, volaba sobre ellos, sus graznidos apenas audibles en la tormenta. «Sigue corriendo, madre», dijo, su voz cortante como un vidrio roto. «No mires atrás». Estrella no necesitaba que se lo dijeran. Corrió hasta que los montones de basura dieron paso a un terreno más abierto, donde los desechos se apilaban en colinas bajas, salpicadas de latas oxidadas y trapos deshechos. El basurero parecía infinito, un mundo de desolación donde la vida se aferraba con uñas y dientes. Pero no había tiempo para pensar en eso. El hombre estaba cerca, y Estrella podía oler su determinación, una mezcla de codicia y miedo que la ponía en alerta. Entonces, lo vio, un camión abandonado, su carrocería cubierta de óxido y musgo, medio enterrado entre los desperdicios. Una de sus puertas colgaba abierta, revelando un interior oscuro pero seco. Era un refugio, aunque temporal. Estrella se deslizó dentro, colocando a Sol en un rincón cubierto de trapos sucios. El cachorro gimió, su brillo ahora apenas un parpadeo, como una vela a punto de apagarse. Estrella lamió su cabeza, sintiendo el calor débil de su cuerpo. Estaba vivo, pero débil, y eso la llenó de un miedo que no había sentido antes. El interior del camión olía a metal y moho, con un rastro de algo dulce, como fruta podrida. El suelo estaba cubierto de polvo y fragmentos de vidrio roto, que crujían bajo las patas de Estrella. Afuera, la tormenta seguía rugiendo, pero el sonido de las botas del hombre se había desvanecido. Por ahora, estaban a salvo. Estrella se dejó caer junto a Sol, su respiración entrecortada. Cerró los ojos por un momento, y los recuerdos la invadieron como una ola. Había tenido un hogar una vez, hace mucho tiempo. Un patio pequeño, una mano humana que le ofrecía comida, una voz suave que la llamaba por su nombre. Pero esas manos se volvieron frías, y un día la dejaron aquí, en el basurero, como si fuera otro desecho más. El dolor de ese abandono aún ardía en su pecho, pero ahora tenía a Sol. Él era su razón para seguir, su luz en un mundo de sombras. Estrella miró a su cachorro, cuyos ojos apenas abiertos parecían mirarla con una inteligencia que no debería tener. El brillo de su cuerpo era débil, pero seguía allí, pulsando como un latido. Un graznido la sacó de sus pensamientos. Sombra se posó en la puerta del camión, sus plumas empapadas brillando bajo la luz tenue de Sol. «No está mal, madre», dijo, ladeando la cabeza. «Pero no te relajes. Ese hombre no se rendirá. Y los perros volverán. El brillo de tu cachorro es como un grito en la noche. Todos lo oyen». Estrella gruñó, mostrando los dientes. «Déjanos en paz», pensó, aunque sabía que el cuervo no se iría tan fácilmente. Había algo en él, una curiosidad que iba más allá del instinto. Sombra batió las alas y se acercó, posándose en un pedazo de metal dentro del camión. «No me mires así», graznó. «No soy tu enemigo. Todavía». Pero ese cachorro, miró a Sol, sus ojos brillando con un destello de interés. «Ese cachorro es un misterio. Y los misterios atraen problemas. Puedo ayudarte, pero quiero respuestas». «¿Qué es él? ¿Por qué brilla?». Estrella no respondió. No sabía la respuesta, y aunque la supiera, no confiaba en el cuervo lo suficiente como para compartirla. En cambio, lamió a Sol de nuevo, sintiendo el calor de su cuerpo contra su lengua. El cachorro gimió, y por un momento, su brillo se intensificó, iluminando el interior del camión con un resplandor dorado que parecía calentar incluso el aire frío. Sombra retrocedió, sus plumas erizadas. «Interesante», murmuró. «Muy interesante». Antes de que Estrella pudiera reaccionar, un rugido mecánico sacudió el camión. El suelo vibró, y el metal a su alrededor crujió como si estuviera despertando de un largo sueño. Estrella se puso en pie, sus instintos en alerta. El camión estaba en movimiento. No sabía cómo ni por qué, pero el suelo se inclinaba, y el sonido de un motor llenaba el aire, mezclado con el olor a gasolina y caucho quemado. Sol gimió, y Estrella lo tomó con el hocico,
buscando una salida. Pero la puerta por la que habían entrado estaba cerrada ahora, atrapándolos dentro. Maldita sea, madre. Graznó Sombra, volando hacia el techo del camión. Esto no estaba en el plan, Estrella gruñó, su corazón latiendo con fuerza. El camión se movía con un traqueteo constante, y cada sacudida hacía que el vidrio roto en el suelo tintineara. La luz de la luna se filtraba por las grietas del metal, mezclándose con el resplandor de sol. Estrella buscó una forma de escapar, pero el espacio era estrecho, y el movimiento del camión la desequilibraba. Sombra voló hacia una ventana rota en la parte trasera, pero era demasiado pequeña para que Estrella y Sol pasaran. No hay salida, dijo el cuervo, su voz ahora sin rastro de burla. Estamos atrapados, madre. Pero no te preocupes, aún no es el fin. Estrella no compartía su optimismo. El camión seguía moviéndose, llevándolos hacia un destino desconocido. El olor a gasolina era más fuerte ahora, y el sonido del motor era un rugido constante que ahogaba la tormenta. Sol, acurrucado contra ella, emitió un pequeño gemido, y su brillo se intensificó por un momento, como si intentara consolarla. Estrella lo miró, y por un instante, sintió que su cachorro entendía el peligro, como si compartieran un vínculo más profundo que el de madre e hijo. El camión se detuvo de repente, y el silencio que siguió fue casi más aterrador que el ruido. Estrella olfateó el aire, captando nuevos olores, comida frita, sudor humano, perros, muchos perros. Voces humanas llenaron el aire, un coro de gritos y risas que llegaba desde afuera. El camión había llegado a un lugar lleno de vida, pero no del tipo que Estrella quería encontrar. Sombra voló hacia una grieta en el metal y miró hacia afuera. Un mercado, dijo, su voz baja. Humanos, perros guardianes, caos. No es un buen lugar para un cachorro que brilla como el tuyo, Estrella gruñó, su cuerpo tenso. La puerta del camión crujió, y una mano humana la abrió de golpe, dejando entrar una ráfaga de aire cálido y húmedo. La luz de una lámpara iluminó el interior, y Estrella vio la silueta de un hombre, diferente al recolector de basura. Este era más joven, con un olor a tabaco y sudor. Sus ojos se fijaron en Sol, y su rostro se iluminó con una mezcla de sorpresa y codicia. Mira esto. Gritó el hombre, volviéndose hacia alguien que Estrella no podía ver. Un perro que brilla. Esto vale oro. Estrella sintió un escalofrío. Los perros guardianes estaban cerca, podía olerlos, sus gruñidos resonando en la distancia. El mercado era un lugar de peligro, lleno de humanos que no entendían el milagro de Sol, solo veían algo que podían vender. Sombra, desde su perchero, graznó con urgencia. Muévete, madre. Dijo. Si te quedas, ese cachorro será una mercancía antes del amanecer. Estrella tomó a Sol con el hocico y saltó del camión, aterrizando en un suelo de tierra compacta. El mercado era un torbellino de olores y sonidos, frutas maduras, carne asada, el ladrido de perros entrenados, el bullicio de voces humanas. La luz de Sol, aunque débil, atraía miradas, y Estrella supo que no podían quedarse. Corrió, esquivando piernas humanas y puestos de madera, con Sombra volando sobre ella. Pero los gruñidos de los perros guardianes estaban cada vez más cerca, y el olor a peligro era abrumador. De repente, un ladrido resonó, y una sombra grande apareció frente a ellos. Un perro guardián, con el pelaje negro y los colmillos al descubierto, bloqueó su camino. Sus ojos se fijaron en Sol, y por un momento, el brillo del cachorro pareció calmarlo. Pero entonces, el perro gruñó, y Estrella supo que la pelea era inevitable. ¿Cómo escaparían de un mercado lleno de humanos y perros entrenados para cazar intrusos? El mercado nocturno era un caos de luces, olores y sonidos que abrumaban los sentidos de Estrella. El aire estaba cargado de aromas intensos, plátanos maduros apilados en cestas, pescado frito chisporroteando en sartenes, el sudor de los humanos mezclándose con el humo de las lámparas de queroseno. Los gritos de los vendedores resonaban, ofreciendo frutas, ropa vieja y baratijas, mientras el bullicio de la multitud creaba un zumbido constante, como el de un enjambre. Estrella, con Sol colgando de su hocico, corría entre las piernas de los humanos, esquivando pies que pateaban sin mirar y manos que agitaban mercancías. El brillo de su cachorro, aunque débil, era como un faro en la penumbra, atrayendo miradas curiosas y susurros de asombro. El perro guardián que bloqueaba su camino era una mole de pelaje negro,
con cicatrices que cruzaban su lomo como surcos en la tierra. Sus colmillos brillaban bajo la luz de una lámpara cercana, y sus ojos, fijos en Sol, tenían un destello de confusión. El resplandor del cachorro, aunque tenue, parecía calmarlo, como si una fuerza invisible lo obligara a dudar. Estrella gruñó, su cuerpo tenso, lista para pelear. Pero sabía que no podía enfrentarlo, no con Sol en su boca y el mercado lleno de peligros. Sus patas temblaban, y el dolor de sus heridas palpitaba con cada latido de su corazón. Sombra, el cuervo, voló sobre ellos, graznando con urgencia. «Muévete, madre», dijo, su voz cortante como un vidrio roto. «Ese perro no es tu único problema», Estrella no necesitaba que se lo recordaran. Podía oler a otros perros guardianes acercándose, sus gruñidos resonando entre los puestos. Los humanos también comenzaban a notar el brillo de Sol. Un hombre con una bandeja de carne asada señaló al cachorro, sus ojos brillando con codicia. Estrella zigzagueó entre un puesto de frutas y una pila de cajas de madera, buscando un refugio, pero el mercado era un laberinto de caos. El suelo estaba cubierto de cáscaras aplastadas y charcos de agua sucia, y cada paso era un riesgo de resbalar. De repente, una mano pequeña y cálida rozó su lomo. Estrella se giró, gruñendo, pero se detuvo al ver a una niña. No tendría más de 10 años, con el cabello trenzado y los ojos grandes, llenos de una mezcla de miedo y asombro. Su ropa estaba raída, y sus manos olían a tierra y fruta madura. La niña, Lucía, miró a Sol, y su rostro se iluminó con una sonrisa que parecía fuera de lugar en el mercado ruidoso. «No te haré daño», susurró, su voz apenas audible entre el bullicio. «Ven conmigo», Estrella dudó. Los humanos nunca habían sido amables con ella, no desde que la abandonaron en el basurero. Pero había algo en los ojos de Lucía, una sinceridad que le recordaba a las caricias de antaño, cuando aún tenía un hogar. El perro guardián dio un paso adelante, rompiendo el momento, y Estrella no tuvo más opción. Siguió a la niña, que corrió hacia un puesto de frutas cubierto por una lona agujereada. Lucía levantó un pedazo de tela y señaló un espacio estrecho entre cajas de madera llenas de mangos y papayas. «Aquí», dijo, su voz temblando. «Nadie los encontrará». Estrella se deslizó bajo la lona, colocando a Sol en un lecho de hojas secas y cáscaras. El cachorro gimió, su brillo ahora apenas un parpadeo, como si el esfuerzo de brillar lo estuviera agotando. Estrella lamió su cabeza, sintiendo el calor débil de su cuerpo. El olor a frutas maduras llenaba el aire, un contraste dulce con el hedor del basurero que aún se aferraba a su pelaje. Afuera, los gruñidos del perro guardián se desvanecían, reemplazados por el bullicio del mercado. Por ahora, estaban a salvo. Lucía se agachó junto a ellos, sus manos temblando mientras apartaba una caja para cubrirlos mejor. «Eres especial, ¿verdad?», susurró, mirando a Sol. «Nunca vi un perro que brillara así. Mi abuela decía que los animales a veces traen milagros». «Eres un milagro», Estrella no entendía las palabras, pero el tono de la niña era suave, casi como un arrullo. Por un momento, dejó de gruñir, sus músculos relajándose. Lucía extendió una mano, y Estrella la olfateó, captando el aroma a tierra y sudor, pero también algo más, algo que olía a esperanza. La niña sonrió y sacó un pedazo de pan duro de su bolsillo, ofreciéndoselo. Estrella lo tomó con cuidado, su hambre superando su desconfianza. El pan estaba seco, pero era lo primero que comía en días. Sombra aterrizó en una caja cercana, sus plumas húmedas brillando bajo la luz tenue que se filtraba por la lona. «No te pongas cómoda, madre», graznó, ladeando la cabeza. «Los humanos son peores que los perros. Esa niña puede parecer amable, pero todos quieren algo. ¿Y tu cachorro?», miró a Sol, sus ojos brillando con interés. «Ese cachorro es un premio», Estrella gruñó, mostrando los dientes al cuervo. No necesitaba sus advertencias. Sabía que el mercado no era un lugar seguro, no con el brillo de Sol atrayendo miradas. Pero la niña, Lucía, parecía diferente. Sus manos eran suaves, y sus ojos no tenían la codicia del recolector de basura ni la crueldad de los perros salvajes. Estrella lamió a Sol de nuevo, sintiendo su calor débil contra su lengua. Estaba agotado, y ella también. Necesitaban descansar, aunque fuera por un momento. El momento de paz se rompió con un grito.
Una voz grave y autoritaria resonó desde el otro lado del puesto. Lucía. ¿Qué estás haciendo ahí? Si estás escondiendo algo, lo encontraré. Estrella se tensó, sus orejas alerta. El olor a tabaco y cuero llenó el aire, acompañado por el sonido de pasos pesados. Lucía se puso de pie, bloqueando la entrada al escondite con su pequeño cuerpo. No estoy haciendo nada, señor Ramírez, dijo, su voz temblando pero firme. Solo, ordenando las frutas. El hombre, Ramírez, era un comerciante. Corpulento con una barba desaliñada y ojos que brillaban con desconfianza. Estrella podía oler su codicia, un aroma que le recordaba al recolector del basurero. Ramírez empujó a Lucía a un lado y levantó la lona, su mirada barriendo el espacio. Cuando sus ojos cayeron sobre Sol, su rostro cambió. La codicia se transformó en asombro, y luego en algo más oscuro. Por todos los santos, exclamó, su voz resonando en el puesto. Un perro que brilla. Esto es una mina de oro, Estrella gruñó, colocándose frente a Sol. El cachorro emitió un pequeño gemido, y su brillo se intensificó, iluminando el espacio con un resplandor dorado que hizo retroceder a Ramírez por un momento. Lucía se interpuso, sus manos extendidas. No lo toques, gritó. Es solo un cachorro. Ramírez la ignoró, sacando una red de cuerda de un saco cercano. Un cachorro que brilla no es solo un cachorro, niña, dijo, su voz cargada de avaricia. Esto lo vendo al mejor postor. Muévete. Estrella sintió el miedo apoderarse de ella, pero también una furia que ardía más fuerte que el cansancio. No dejaría que se llevaran a Sol. Saltó hacia Ramírez, sus dientes buscando su mano, pero el hombre fue rápido. La red cayó sobre ella, atrapándola en un enredo de cuerdas que olían a pescado y sudor. Estrella se retorció, gruñendo, pero la red era fuerte, y el comerciante era más grande de lo que parecía. Lucía gritó, intentando empujar a Ramírez, pero él la apartó con un manotazo. Quédate quieta, niña, o te arrepentirás. Rugió. Entonces, algo sucedió. El brillo de Sol, que había sido débil hasta ese momento, explotó en una onda de luz dorada que llenó el puesto. El calor era intenso, casi cegador, y Ramírez retrocedió, cubriéndose los ojos. La red que atrapaba a Estrella se aflojó, y ella se liberó, saltando frente a Sol. La luz del cachorro no solo iluminaba, era una fuerza, algo vivo que parecía empujar a Ramírez hacia atrás. Los humanos en el mercado comenzaron a gritar, y los perros guardianes ladraron, confundidos por el caos. Lucía aprovechó el momento, tomando a Sol en sus brazos y corriendo hacia la parte trasera del puesto. Estrella la siguió, sus patas resbalando en el suelo húmedo. La niña zigzagueó entre los puestos, esquivando a los vendedores que intentaban entender qué estaba pasando. El resplandor de Sol iluminaba su camino, pero también atraía más atención. Los gritos de Ramírez resonaban detrás de ellos, llamando a otros hombres para que lo ayudaran a capturar al perro milagroso. Sombra voló sobre ellos, graznando con una mezcla de diversión y urgencia. Te lo dije, madre, dijo. Ese cachorro es un problema. Pero también es tu salvación. Sigue a la niña, pero no confíes en ella. Estrella no tenía tiempo para pensar en las palabras del cuervo. Corrió detrás de Lucía, su corazón latiendo con fuerza. La niña las llevó a un callejón detrás del mercado, un espacio estrecho lleno de cajas rotas y basura. Allí, se detuvo, jadeando, y colocó a Sol en el suelo. El cachorro gimió, su brillo ahora más débil, como si el esfuerzo de la onda de luz lo hubiera agotado. Lucía miró a Estrella, sus ojos llenos de lágrimas. No dejaré que lo tomen, susurró. Lo prometo, pero antes de que Estrella pudiera reaccionar, un nuevo sonido llenó el callejón, el crujido de pasos humanos y el ladrido de perros guardianes. Ramírez y sus hombres estaban cerca, y el brillo de Sol, aunque débil, seguía siendo un faro. Estrella gruñó, lista para pelear, pero sabía que no podían quedarse. ¿Cómo escaparían de un mercado que parecía decidido a atraparlos? El callejón era un laberinto de sombras y desechos, un refugio precario que apestaba a comida rancia y aguas residuales. La lluvia había cesado, dejando tras de sí un aire húmedo que se pegaba al pelaje de Estrella como una segunda piel. El resplandor de Sol, aunque debilitado, seguía pulsando suavemente, iluminando el rostro de Lucía,
que lo sostenía con cuidado en sus brazos. Los ojos de la niña estaban llenos de lágrimas, pero también de una determinación que contrastaba con su cuerpo frágil. Estrella, jadeando, sentía el peso de la fatiga en cada músculo, pero el peligro estaba demasiado cerca para detenerse. Los gritos de Ramírez y los ladridos de los perros guardianes resonaban desde el mercado, cada vez más próximos, como un tambor de guerra que anunciaba una cacería. El callejón era estrecho, flanqueado por paredes de madera podrida y montones de cajas rotas. El suelo estaba cubierto de lodo y desperdicios, y cada paso de Estrella hacía crujir cáscaras de frutas y plásticos aplastados. El olor a mango podrido y pescado seco llenaba el aire, mezclado con el aroma metálico de la sangre que aún goteaba de una herida en su flanco. Sol gimió en los brazos de Lucía, su brillo parpadeando como una vela a punto de apagarse. Estrella lo olfateó, sintiendo el calor débil de su cuerpo. Estaba vivo, pero agotado, y eso la llenó de un miedo que le apretaba el pecho. «Por aquí», susurró Lucía, su voz temblando pero firme. Corrió hacia una esquina del callejón, donde una pila de cajas formaba un túnel improvisado. Estrella la siguió, sus patas resbalando en el lodo. La niña se movía con agilidad, como si conociera cada rincón de ese mercado caótico. Pero los ladridos de los perros guardianes estaban más cerca ahora, acompañados por el sonido de botas humanas aplastando el suelo húmedo. Ramírez gritaba órdenes, su voz cargada de codicia. «Encuentren a ese perro. Vale más que todo este mercado», Estrella gruñó, su instinto protector ardiendo más fuerte que el dolor. No dejaría que se llevaran a Sol. Pero el callejón terminaba en una pared de ladrillos cubierta de musgo, un callejón sin salida. Lucía se detuvo, jadeando, y miró a Estrella con desesperación. «No hay salida», murmuró, sus ojos buscando una solución. Colocó a Sol en el suelo, junto a Estrella, y comenzó a empujar las cajas, buscando una grieta, algo que les diera una oportunidad. El cachorro gimió, su brillo ahora apenas un destello, y Estrella lamió su cabeza, sintiendo el calor débil contra su lengua. Había algo en Sol, una fuerza que iba más allá de lo que ella entendía, pero también una fragilidad que la aterrorizaba. Sombra, el cuervo, apareció de repente, posándose en un trozo de metal que sobresalía de la pared. Sus plumas negras brillaban bajo el resplandor tenue de Sol, y sus ojos tenían un destello de urgencia. «Te lo dije. Madre. Graznó. Ese cachorro es un imán para los problemas. Pero todavía puedes salvarlo. Hay un hueco bajo esas cajas. No es grande, pero tú y la niña podrían pasar», Estrella gruñó al cuervo, desconfiada. Sombra siempre parecía saber más de lo que decía, y su tono burlón no inspiraba confianza. Pero los ladridos de los perros guardianes estaban a pocos metros ahora, y el olor a pelaje húmedo y hambre llenaba el aire. No había tiempo para dudar. Lucía empujó una caja con todas sus fuerzas, revelando un hueco estrecho en la base de la pared. Era pequeño, apenas lo suficiente para que Estrella y Sol pasaran, pero era su única esperanza. «Vamos», dijo Lucía, arrodillándose para ayudar a Estrella. La perra tomó a Sol con el hocico, ignorando el dolor que le atravesaba el cuerpo, y se arrastró por el hueco. El espacio era claustrofóbico, con el olor a tierra húmeda y moho llenando sus pulmones. Las cajas crujían sobre ella, y por un momento, temió que todo colapsará. Lucía la siguió, sus manos temblando mientras arrastraba su pequeño cuerpo por el lodo. Emergieron en otro callejón, este más oscuro y silencioso, lejos del bullicio del mercado. El aire olía a humedad y metal oxidado, y el suelo estaba cubierto de charcos que reflejaban la luz de la luna. Estrella colocó a Sol en el suelo, lamiéndolo con cuidado. El cachorro estaba débil, su brillo apenas perceptible, y cada gemido suyo era como un cuchillo en el corazón de Estrella. Lucía se sentó junto a ellos, jadeando, y sacó otro pedazo de pan duro de su bolsillo. Lo partió en dos, ofreciendo un trozo a Estrella y otro a Sol. «Toma», susurró, su voz suave pero cargada de emoción. «No tengo mucho, pero no dejaré que mueran de hambre». Estrella olfateó el pan, su hambre rugiendo en su estómago, pero antes de tomarlo, empujó el trozo hacia Sol. El cachorro lo lamió débilmente, y por un momento, su brillo se intensificó, como si el gesto de Lucía hubiera avivado algo en él. Estrella comió su parte, sintiendo el sabor seco pero reconfortante del pan. Miró a la niña,
y por primera vez, sintió algo más que desconfianza. Había bondad en Lucía, una bondad que le recordaba a un tiempo que había olvidado, pero el momento de calma se rompió con un aullido lejano. No eran los perros guardianes del mercado, sino otros, más salvajes, más hambrientos. Estrella alzó las orejas, olfateando el aire. El olor a pelaje sucio y sangre seca llegó hasta ella, mezclado con algo más, algo que olía a desesperación. Eran perros callejeros, atraídos por los rumores del perro que brilla. Sombra, que había volado hasta una viga rota sobre el callejón, graznó con una mezcla de diversión y advertencia. «Te lo dije, madre», dijo. «Ese brillo es un grito en la noche». Los perros del mercado eran solo el comienzo. Estos son peores. Vienen del basurero, como tú. Y están hambrientos, Estrella gruñó, colocándose frente a Sol. Los aullidos se acercaban, acompañados por el sonido de patas corriendo sobre el lodo. Lucía se puso de pie, sus ojos llenos de miedo pero también de determinación. «No dejaré que te hagan daño», dijo, mirando a Estrella como si entendiera su lenguaje. «Somos iguales, tú y yo. Nadie nos quiere, pero nos tenemos». Estrella no entendía las palabras, pero el tono de Lucía era claro. La niña era como ella, una sobreviviente, una marginada que luchaba por un lugar en un mundo que no le ofrecía nada. Por un momento, sus ojos se encontraron, y Estrella sintió un vínculo que iba más allá del instinto. Pero los aullidos estaban más cerca ahora, y el olor a peligro era abrumador. Lucía tomó a Sol en sus brazos y corrió hacia el fondo del callejón, buscando una salida. Estrella la siguió, sus patas resbalando en los charcos. El callejón terminaba en un montón de basura, un eco del basurero donde habían comenzado. Pero antes de que pudieran esconderse, 3 perros callejeros aparecieron, sus siluetas recortadas contra la luz de la luna. Eran delgados, con el pelaje apelmazado y los ojos brillando de hambre. El líder, un perro gris con una oreja rota, gruñó, su mirada fija en Sol. «Ese cachorro», dijo, su voz un eco gutural en la mente de Estrella. «Ese brillo, lo queremos». Estrella se interpuso, sus dientes al descubierto. No había escapatoria ahora, el callejón era un embudo, y los perros bloqueaban la única salida. Lucía retrocedió, sosteniendo a Sol con fuerza, pero el cachorro gimió, y su brillo se intensificó de repente, como si respondiera al peligro. La luz dorada llenó el callejón, y los perros callejeros retrocedieron, confundidos. Pero el líder no se inmutó, dio un paso adelante, sus colmillos brillando. «Sombra», desde su perchero, graznó con urgencia. «Haz algo, madre», dijo. «Ese cachorro tuyo tiene más poder del que crees. Úsalo». Estrella no entendía cómo, pero sintió algo en el aire, una energía que emanaba de Sol. El cachorro levantó la cabeza, y su brillo se convirtió en un pulso, una onda de luz que empujó a los perros callejeros hacia atrás. El líder aulló, pero no retrocedió del todo. La luz de Sol era poderosa, pero también lo estaba agotando. Estrella podía verlo en sus ojos, en la forma en que su cuerpo temblaba. Lucía, con lágrimas en los ojos, abrazó a Sol con más fuerza. «No te rindas», susurró, su voz quebrándose. «Por favor, no te rindas». Pero el brillo de Sol comenzó a desvanecerse, y el líder de los perros callejeros dio un paso adelante, aprovechando la debilidad del cachorro. Estrella gruñó, lista para pelear hasta su último aliento, pero sabía que no podía enfrentarlo sola. Los aullidos de otros perros resonaban en la distancia, y el olor a peligro era más fuerte que nunca. Entonces, Sombra voló hacia el líder, graznando y batiendo las alas en su cara, dándoles un momento de distracción. «Corre, madre», graznó el cuervo. Ahora, Estrella tomó a Sol del suelo, ignorando el dolor que le atravesaba el cuerpo, y siguió a Lucía, que corría hacia un hueco entre los montones de basura. Pero los perros callejeros no se detuvieron, y el líder aulló, llamando a más de su manada. El brillo de Sol era apenas un destello ahora, y Estrella sintió un nudo en el pecho. ¿Cuánto más podría soportar su cachorro? ¿Y qué significaba ese poder que lo estaba consumiendo? El callejón parecía cerrarse a su alrededor, y los aullidos de los perros eran un coro de muerte que prometía no dejarlos escapar. El callejón era un túnel de sombras y desechos, un laberinto de olores que se pegaban al pelaje de Estrella, comida rancia,
lodo húmedo y el rastro acre de los perros callejeros que los perseguían. El brillo de sol, ahora apenas un parpadeo, iluminaba débilmente el rostro de Lucía, que corría con el cachorro en brazos, su respiración entrecortada resonando contra las paredes de madera podrida. Los aullidos de los perros estaban cada vez más cerca, un coro gutural que vibraba en el pecho de Estrella como un tambor de guerra. Sus patas resbalaban en el suelo fangoso, y el dolor de sus heridas ardía con cada paso, pero el instinto de proteger a Sol era más fuerte que cualquier sufrimiento. Sombra, el cuervo, volaba sobre ellos, sus alas cortando el aire húmedo con un zumbido frenético. «Más rápido, madre», graznó, su voz áspera cargada de urgencia. «Esos perros no se detendrán, y tu cachorro está débil. Sigue recto, hay un bosque más adelante», Estrella gruñó, desconfiando del cuervo, pero no había otra opción. El callejón terminaba en un terreno abierto, donde los montones de basura del mercado daban paso a una extensión de tierra reseca salpicada de arbustos espinosos. Más allá, se alzaba la silueta oscura de un bosque, sus árboles retorcidos recortados contra el cielo nocturno. El olor a tierra húmeda y hojas podridas llenó los pulmones de Estrella, un cambio bienvenido después del hedor del mercado. Pero los aullidos no cesaban, y el líder de los perros callejeros, un macho gris con una oreja rota, estaba a pocos metros, sus colmillos brillando bajo la luz de la luna. Lucía tropezó, su pie atrapado en una raíz expuesta, y cayó al suelo con un grito ahogado. Sol rodó de sus brazos, aterrizando en la tierra con un gemido débil. El brillo del cachorro se intensificó por un instante, como si intentara protegerse, pero luego se desvaneció, dejándolo inmóvil. Estrella corrió hacia él, lamiendo su cabeza con desesperación. El calor de su cuerpo era apenas perceptible, y sus ojos, antes llenos de una inteligencia inusual, estaban cerrados. El miedo apretó el pecho de Estrella como una garra. «Levántate, niña», graznó Sombra, posándose en un arbusto cercano. «No hay tiempo para lloriqueos. El bosque es su única oportunidad». Lucía se puso de pie, limpiándose las lágrimas con el dorso de la mano. Tomó a Sol con cuidado, sus manos temblando, y corrió hacia los árboles, con Estrella a su lado. Los perros callejeros estaban tan cerca que Estrella podía oler su hambre, un aroma amargo que se mezclaba con el de la tierra húmeda. El bosque los recibió con un abrazo frío, las ramas bajas arañaban el pelaje de Estrella, y el suelo, cubierto de hojas secas y raíces, crujía bajo sus patas. El aire olía a musgo y resina, con un toque de algo antiguo, como si el bosque guardara secretos que ni siquiera Sombra conocía. El cuervo voló hacia una rama baja, sus ojos brillando bajo la luz tenue de Sol. «Aquí estás a salvo, por ahora», dijo, su tono menos burlón de lo habitual. «Pero no por mucho. Esos perros no se rendirán, y los humanos del mercado tampoco. Ese cachorro tuyo», hizo una pausa, ladeando la cabeza hacia Sol, que yacía en los brazos de Lucía. «Ese cachorro no es como los demás. Y yo sé por qué», Estrella gruñó, colocándose frente a Sol. No confiaba en Sombra, no después de sus tratos ambiguos y su interés constante en el brillo de su cachorro. Pero el cuervo no se inmutó, batió las alas y se acercó, posándose en una raíz retorcida. «Escucha, madre», dijo, su voz baja y seria. «Ese brillo no es solo luz. Es algo más, algo antiguo». Los viejos del basurero contaban historias, leyendas de animales tocados por la luz del alba, seres que podían cambiar el mundo a su alrededor. Tu cachorro es uno de ellos. Pero ese poder tiene un precio, y él lo está pagando. Estrella no entendía del todo las palabras del cuervo, pero sentía la verdad en ellas. Sol estaba débil, su brillo apenas un destello, y cada vez que usaba su poder, parecía desvanecerse un poco más. Lamió su cabeza, sintiendo el calor débil contra su lengua. Lucía, arrodillada junto a ellos, acarició el lomo de Sol, sus manos temblando. «No te mueras», susurró la niña, su voz quebrándose. «Por favor, no te mueras». El bosque estaba silencioso, salvo por el susurro de las hojas movidas por el viento y los aullidos distantes de los perros callejeros. Pero entonces, algo cambió. Sol abrió los ojos, y su brillo se intensificó, un pulso de luz dorada que iluminó el claro donde se habían detenido. La tierra bajo sus patas tembló ligeramente, y de las grietas en el suelo seco comenzaron a brotar pequeñas enredaderas, verdes y vibrantes, como si la vida misma estuviera despertando. Estrella retrocedió, confundida,
mientras Lucía miraba con asombro. ¿Qué está pasando?, susurró la niña, sus ojos fijos en las enredaderas que se extendían, cubriendo el suelo con un tapiz de verde. El aire olía ahora a hierba fresca, un aroma que no pertenecía a ese lugar de tierra estéril. Sol gimió, su cuerpo temblando, pero su brillo seguía pulsando, como si estuviera canalizando algo más grande que él mismo. Sombra graznó, sus plumas erizadas. Lo sabía, dijo. La luz del alba. Tu cachorro no solo brilla, madre. Puede crear vida donde no la hay. Pero cuidado, ese poder atraerá a más que perros y humanos codiciosos. Como si sus palabras fueran una profecía, un nuevo sonido rompió el silencio, el aleteo de alas y el chillido de pequeños animales. Ardillas, pájaros y hasta un zorro delgado emergieron de entre los árboles, atraídos por el resplandor de sol. Sus ojos brillaban con una mezcla de curiosidad y reverencia, como si reconocieran algo sagrado en el cachorro. Estrella gruñó, colocándose frente a Sol, pero los animales no atacaron. En cambio, se mantuvieron a distancia, observando, como si esperaran algo. Lucía, con lágrimas en los ojos, acarició a Sol. Eres un milagro, susurró. Mi abuela tenía razón, pero la calma duró poco. Los aullidos de los perros callejeros resonaron de nuevo, más cerca ahora, acompañados por el crujido de ramas rotas. El líder gris apareció en el borde del claro, sus ojos fijos en Sol. Detrás de él, otros perros se alinearon, sus gruñidos llenando el aire. Estrella sintió el peso de la responsabilidad, proteger a Sol, no solo de los perros, sino de un poder que parecía consumirlo. No te quedes ahí, madre. Graznó Sombra, volando hacia una rama más alta. El bosque es grande, pero no infinito. Muévete, o esos perros tendrán su cena. Estrella tomó a Sol con el hocico, ignorando el dolor que le atravesaba el cuerpo. Lucía corrió a su lado, sus pasos torpes pero decididos. Los animales del bosque lo siguieron, un séquito improvisado que parecía guiado por el resplandor de Sol. El suelo bajo sus patas estaba ahora cubierto de enredaderas y flores pequeñas, un rastro de vida que marcaba su camino. Pero los perros callejeros no se detuvieron, y el líder gris aulló, un sonido que prometía sangre. El bosque se volvió más denso, las ramas arañando el pelaje de Estrella y el rostro de Lucía. El aire olía a resina y tierra húmeda, pero también a peligro. Entonces, un nuevo sonido rompió el silencio, el crujido de una trampa humana, un lazo de cuerda que se cerró alrededor de una de las patas de Estrella. La perra gruñó, soltando a Sol para liberarse, pero la cuerda era fuerte, y el olor a metal y cuero llenó sus pulmones. Lucía gritó, intentando cortar la cuerda con sus manos, pero era demasiado gruesa. Sombra voló hacia ellos, sus ojos brillando con urgencia. Cazadores. Graznó. Sabía que vendrían. El brillo de tu cachorro es un faro, madre. Y ahora los tienes a todos detrás de ti. Sol, en el suelo, gimió, y su brillo se intensificó, formando una barrera de luz que rodeó a Estrella y Lucía. La cuerda se aflojó, como si la luz la hubiera debilitado, y Estrella se liberó, pero los perros callejeros estaban ahora en el claro, y el sonido de pasos humanos se acercaba. Los cazadores, atraídos por los rumores del perro que brilla, traían trampas y redes, sus voces resonando con codicia. Lucía tomó a Sol en sus brazos, sus lágrimas cayendo sobre el pelaje del cachorro. No te dejaré, susurró, su voz quebrándose. No importa qué pase, pero la barrera de luz comenzó a desvanecerse, y Sol tembló, su brillo parpadeando como una vela en el viento. Estrella gruñó, colocándose frente a ellos, lista para pelear. Los perros callejeros avanzaron, y las sombras de los cazadores aparecieron entre los árboles, sus linternas cortando la oscuridad. El bosque, que había sido un refugio, era ahora una trampa, y el poder de Sol parecía estar agotándolo. Podrían escapar, o el brillo de su cachorro los condenaría a todos. El bosque se cerraba a su alrededor como una trampa viva, con ramas que arañaban el pelaje de Estrella y raíces que se enredaban en sus patas. La barrera de luz que Sol había creado palpitaba débilmente, un escudo dorado que apenas mantenía a raya a los perros callejeros y las sombras de los cazadores humanos que se acercaban. El aire olía a tierra húmeda, resina y el miedo acre de los animales que lo seguían, ardillas, pájaros y un zorro delgado que parecían atraídos por el resplandor de Sol, como si reconocieran en él algo sagrado. Pero el cachorro,
acurrucado en los brazos de Lucía, temblaba, su brillo parpadeando como una vela a punto de apagarse. Estrella sentía el peso de su fragilidad, un nudo en el pecho que le recordaba que cada pulso de luz parecía costarle vida a su pequeño. Los aullidos de los perros callejeros resonaban en el claro, mezclados con los gritos de los cazadores, cuyas linternas cortaban la oscuridad como cuchillos. El olor a metal, cuero y pólvora llenaba el aire, un recordatorio de que los humanos no venían solo con redes, sino con armas. Estrella gruñó, colocándose frente a Lucía y Sol, sus colmillos al descubierto. Su cuerpo estaba exhausto, las heridas del basurero y el mercado palpitando con cada movimiento, pero el instinto de proteger a su cachorro era más fuerte que el dolor. Lucía, con lágrimas corriendo por su rostro, abrazaba a Sol con fuerza. «No te dejaré», susurró, su voz quebrándose mientras miraba al cachorro. «Eres un milagro, y no dejaré que te hagan daño». Sombra, el cuervo, volaba en círculos sobre ellos, sus graznidos cortando el aire húmedo. «Muévete, madre», dijo, su tono ahora desprovisto de su burla habitual. «Esa barrera no durará. Los perros están hambrientos, y los humanos son peores. Encuentra un camino, o todo termina aquí». Estrella olfateó el aire, buscando una salida. El bosque era denso, con árboles que se alzaban como guardianes oscuros, pero entre las sombras, captó un rastro de agua, un aroma fresco que contrastaba con el hedor de los cazadores. Un río. Si podían llegar hasta él, tal vez tendrían una oportunidad. Tomó a Sol del suelo con el hocico, ignorando el dolor que le atravesaba el cuerpo, y señaló con la cabeza hacia el olor del agua. Lucía entendió de inmediato, corriendo tras ella, sus pasos torpes pero decididos. El suelo estaba cubierto de hojas secas y ramas rotas que crujían bajo sus patas. Las enredaderas que Sol había creado seguían extendiéndose, un tapiz verde que parecía seguirlos, como si el bosque respondiera al poder del cachorro. Pero la barrera de luz se desvanecía rápidamente, y los perros callejeros aprovecharon el momento. El líder gris, con su oreja rota y los ojos brillando de hambre, saltó hacia ellos, sus colmillos buscando a Sol. Estrella se giró, soltando al cachorro para enfrentarlo, y sus dientes chocaron contra el cuello del perro en un torbellino de gruñidos y sangre. Lucía gritó, recogiendo a Sol y retrocediendo hacia un árbol. Los otros perros callejeros se acercaron, formando un semicírculo, pero los animales del bosque, atraídos por el resplandor de Sol, comenzaron a moverse. El zorro delgado gruñó, las ardillas chillaron, y un grupo de pájaros descendió en picada, atacando los ojos de los perros. Era un caos, pero dio a Estrella el tiempo que necesitaba. Con un rugido, empujó al líder gris al suelo, pero no sin, un zarpazo le abrió una nueva herida en el flanco, y la sangre caliente empapó su pelaje. «Corre, niña», graznó Sombra, volando hacia los cazadores que emergían de entre los árboles, sus linternas barriendo el claro. «El río está cerca», Lucía obedeció, corriendo con Sol en brazos. Estrella la siguió, cojeando, el dolor ahora un fuego que consumía su cuerpo. Los cazadores gritaban, sus voces cargadas de codicia y frustración. Uno de ellos levantó una red, pero el zorro del bosque saltó sobre él, dándoles unos segundos preciosos. El río apareció ante ellos, su corriente rugiendo bajo la luz de la luna, un espejo de agua plateada que olía a vida y libertad. Lucía se detuvo en la orilla, jadeando, y colocó a Sol en el suelo. El cachorro estaba inmóvil, su brillo apenas un destello. Estrella lamió su cabeza, sintiendo el calor débil de su cuerpo. «No te rindas», pensó, su mente llena de un amor feroz. «No ahora». Lucía, con las manos temblando, se arrodilló junto al río y sumergió sus manos en el agua fría, salpicando el rostro de Sol. «Mi abuela decía que el agua cura», susurró, su voz quebrándose. «Por favor, funciona». Como si el río hubiera escuchado, el brillo de Sol se intensificó, un pulso de luz dorada que iluminó la orilla. El agua pareció responder, burbujeando suavemente alrededor del cachorro, y por un momento, Estrella sintió una energía en el aire, algo vivo que parecía fluir desde el río hacia Sol. El cachorro abrió los ojos, y su brillo se estabilizó, no tan fuerte como antes, pero constante, como un latido firme, pero no había tiempo para celebrar. Los aullidos de los perros callejeros resonaron de nuevo, y las linternas de los cazadores cortaron la oscuridad. Estrella gruñó, colocándose frente a Sol y Lucía, pero entonces, un nuevo peligro emergió. Una trampa humana,
un lazo de metal escondido entre las hojas, se cerró alrededor de una de las patas de Estrella. El dolor fue cegador, un relámpago que la hizo aullar. Lucía gritó, intentando liberar la pata, pero el metal era fuerte, y la sangre comenzó a manchar el suelo. No. Lloró Lucía, tirando de la trampa con sus manos pequeñas. No te dejaré, Sol, como si entendiera, emitió un nuevo pulso de luz, más fuerte esta vez. La barrera dorada reapareció, envolviéndolos a los tres, y el metal de la trampa se calentó, aflojándose lo suficiente para que Estrella se liberara. Pero el esfuerzo dejó a Sol temblando, su brillo parpadeando de nuevo. Estrella lo lamió, sintiendo su fragilidad, y miró a Lucía, cuyos ojos estaban llenos de lágrimas. Eres como yo, susurró la niña, acariciando el lomo de Estrella. Nadie nos quiere, pero luchamos. Mi familia, dependen de mí. No tengo nada más que darles, pero tú y Sol, ustedes son mi esperanza. Estrella no entendía las palabras, pero el tono de Lucía era un eco de su propio dolor. Por un momento, sus miradas se encontraron, y Estrella sintió un vínculo que iba más allá de la supervivencia. Eran dos almas marginadas, unidas por el milagro de Sol. Pero los cazadores estaban cerca ahora, sus linternas iluminando el río, y los perros callejeros se acercaban, atraídos por el olor a sangre. Sombra voló hacia ellos, sus alas batiendo con urgencia. La barrera no durará, madre. Graznó. Y tu cachorro está al límite. Debes decidir, luchar o huir. Estrella gruñó, su cuerpo temblando de dolor y fatiga. Luchar significaba arriesgarlo todo, pero huir parecía imposible. Los animales del bosque, el zorro, las ardillas, los pájaros, se reunieron a su alrededor, como si esperaran una señal. Sol gimió, y su brillo se intensificó por un instante, haciendo brotar más enredaderas del suelo, un recordatorio de su poder. Pero entonces, el cachorro colapsó, su cuerpo inmóvil, y la barrera de luz se desvaneció por completo. Lucía gritó, abrazando a Sol con desesperación. No. Lloró. Por favor, no te mueras. Estrella sintió el mundo desmoronarse. El brillo de Sol, que había sido su guía, su milagro, se había apagado. Los cazadores estaban a pocos metros, sus redes y armas listas, y los perros callejeros avanzaban, sus gruñidos resonando en el aire. El río seguía rugiendo, pero ahora parecía un lamento, un eco del dolor de Estrella. Lamió a Sol, buscando un signo de vida, pero el cachorro no se movía. Su cuerpo estaba cálido, pero inmóvil, como si el poder que llevaba dentro lo hubiera consumido. Sombra, desde una rama cercana, graznó con una mezcla de asombro y advertencia. No está muerto, madre, dijo. Pero está cerca. Ese poder es más grande que él. Y ahora, todos lo quieren. Los cazadores emergieron del bosque, sus linternas fijándose en el cuerpo inmóvil de Sol. Uno de ellos, un hombre con una cicatriz en la mejilla, levantó una red, sus ojos brillando con codicia. Es nuestro. Gritó. El perro que brilla, Estrella gruñó, colocándose frente a Sol y Lucía, lista para pelear hasta su último aliento. Pero el dolor en su pata, la sangre que goteaba de su flanco, y la inmovilidad de Sol la llenaban de un miedo que no podía ignorar. ¿Estaba realmente muerto su cachorro, o era esto el comienzo de algo aún más grande? El río rugía, los cazadores avanzaban, y los perros callejeros cerraban el círculo. El bosque, que había sido un refugio, era ahora un campo de batalla, y Estrella sabía que la lucha por Sol apenas comenzaba. El río rugía a los pies de Estrella, un lamento líquido que resonaba en el bosque como un eco de su propio dolor. La luz de Sol se había apagado, y el cachorro yacía inmóvil en los brazos de Lucía, su cuerpo pequeño temblando apenas con un hilo de vida. La sangre goteaba del flanco de Estrella, mezclándose con el lodo y las hojas secas del suelo, mientras el olor a metal, cuero y pólvora de los cazadores llenaba el aire. Sus linternas cortaban la oscuridad, iluminando el claro con un brillo frío que contrastaba con el calor perdido del resplandor de Sol. Los perros callejeros, liderados por el macho gris con la oreja rota, formaban un semicírculo, sus gruñidos vibrando como un tambor de guerra. Los animales del bosque, el zorro, las ardillas, los pájaros, observaban desde las sombras, como si esperaran un milagro que ya no parecía posible. Estrella gruñó, colocándose frente a Lucía y Sol, sus colmillos al descubierto a pesar del dolor que le atravesaba el cuerpo.
sus patas temblaban, y la herida en su flanco ardía como fuego, pero el instinto de proteger a su cachorro era más fuerte que cualquier sufrimiento. Lucía, con lágrimas corriendo por su rostro, abrazaba a Sol con desesperación, sus manos pequeñas temblando mientras acariciaba su pelaje. «No te mueras», susurró, su voz quebrándose como una rama seca. «Por favor, no te mueras, Sombra». El cuervo volaba en círculos sobre ellos, sus alas batiendo con un zumbido frenético. «No te quedes ahí, madre», graznó, su tono cargado de urgencia. «Ese cachorro no está muerto, pero lo estará si no haces algo». «El río, madre, el río tiene respuestas», Estrella apenas escuchó al cuervo. Sus ojos estaban fijos en Sol, en la fragilidad de su cuerpo, en la ausencia de su brillo. Pero entonces, algo cambió. Los ojos del cachorro se abrieron, apenas un destello, y un pulso débil de luz dorada emanó de él, no como la barrera de antes, sino como un susurro, una visión que llenó la mente de Estrella. Vio un mundo diferente, un lugar donde los animales corrían libres, donde los humanos no cazaban ni abandonaban, donde el bosque era un hogar y no una trampa. La visión era tan vívida que podía oler la hierba fresca, sentir el calor del sol en su pelaje, escuchar el canto de los pájaros sin miedo. Pero también vio a Sol, débil, consumido por el poder que lo recorría. Lucía, como si hubiera sentido la misma visión, levantó la mirada, sus ojos brillando con asombro. «Eres más que un cachorro», susurró. «Eres esperanza». Los cazadores avanzaron, sus botas aplastando las enredaderas que Sol había creado. El hombre con la cicatriz en la mejilla, el líder, levantó una red, sus ojos brillando con codicia. «Atrápenlo», gritó. «Ese perro vale una fortuna», Estrella gruñó, pero antes de que pudiera moverse, el zorro del bosque saltó desde las sombras, sus dientes buscando la pierna del cazador. El hombre gritó, soltando la red, y los pájaros descendieron en picada, atacando sus rostros con chillidos furiosos. Los perros callejeros, confundidos por el caos, dudaron, pero el líder gris no se inmutó. Avanzó hacia Sol, sus colmillos brillando bajo la luz de las linternas. Lucía, con un grito, corrió hacia el río, sosteniendo a Sol con fuerza. «¿El agua?», dijo, recordando las palabras de su abuela. «El agua lo salvará», Estrella la siguió, cojeando, el dolor ahora un rugido en su cuerpo. El río estaba a pocos metros, su corriente plateada reflejando la luna. Lucía se arrodilló en la orilla, sumergiendo a Sol en el agua fría. El cachorro gimió, y por un momento, nada pasó. Los cazadores se acercaban, sus linternas iluminando el río, y los perros callejeros corrían tras ellos, sus aullidos resonando en el bosque. Estrella gruñó, colocándose frente a Lucía, lista para pelear hasta su último aliento. Entonces, el milagro ocurrió. El agua del río burbujeó alrededor de Sol, y su brillo regresó, un pulso de luz dorada que iluminó la orilla como un amanecer. Las enredaderas en el suelo crecieron, extendiéndose hacia los árboles, y pequeñas flores blancas brotaron en la tierra estéril. El aire olía ahora a vida, a hierba fresca y agua pura, un contraste con el hedor de los cazadores y los perros. Sol abrió los ojos, y su brillo era constante, no tan cegador como antes, pero firme, como un latido renovado. Lucía lloró de alivio, abrazando al cachorro. «Estás vivo», susurró, su voz temblando. Lo sabía, pero el peligro no había terminado. Los cazadores estaban a pocos pasos, y el líder gris de los perros callejeros saltó hacia Sol, sus colmillos buscando su cuello. Estrella se interpuso, recibiendo el impacto con un aullido de dolor. Los colmillos del perro rasgaron su hombro, y la sangre caliente empapó su pelaje. Cayó al suelo, jadeando, pero no se rindió. Con un rugido, empujó al líder gris hacia atrás, sus dientes encontrando su flanco. Lucía gritó, sosteniendo a Sol con fuerza, y los animales del bosque se unieron a la lucha. El zorro atacó a otro perro callejero, las ardillas corrieron por las piernas de los cazadores, y los pájaros picoteaban sus rostros. Era un caos, un torbellino de garras, colmillos y plumas. Estrella, a pesar del dolor, luchó con ferocidad, pero su cuerpo estaba al límite. Cada movimiento era una agonía, y la sangre goteaba al río, tiñendo el agua de rojo. Sol, como si entendiera el sacrificio de su madre, emitió un nuevo pulso de luz, más fuerte esta vez.
La onda dorada empujó a los perros callejeros hacia atrás, y los cazadores retrocedieron, cubriéndose los ojos. Las enredaderas crecieron más rápido, formando una barrera natural que separó a Estrella, Lucía y Sol de sus perseguidores. Pero el esfuerzo dejó a Sol temblando, su brillo parpadeando de nuevo. Estrella lamió su cabeza, sintiendo su fragilidad, y miró a Lucía, cuyos ojos estaban llenos de lágrimas. No dejaré que mueran, dijo la niña, su voz firme a pesar del miedo. Somos una familia ahora, Sombra, posado en una rama cercana, graznó con una mezcla de asombro y advertencia. Ese cachorro es más fuerte de lo que pensé, madre. Dijo. Pero no puede seguir así. Cada vez que usa su poder, se debilita. Deben moverse. Ahora, Estrella, cojeando, tomó a Sol con el hocico, pero sus fuerzas flaqueaban. Lucía la ayudó, sosteniendo al cachorro mientras corrían a lo largo de la orilla del río. Los animales del bosque lo seguían, un séquito improvisado que parecía guiado por el resplandor de Sol. El zorro corría a su lado, sus ojos brillando con lealtad, y los pájaros volaban sobre ellos, como si marcaran el camino. El bosque, antes un lugar de peligro, ahora parecía vivo, respondiendo al poder de Sol con enredaderas y flores que brotaban a su paso, pero los cazadores no se rindieron. Sus linternas reaparecieron entre los árboles, y el líder gris, aunque herido, aulló, llamando a su manada. Estrella sintió el peso de la responsabilidad, no solo proteger a Sol, sino a Lucía, al zorro, a todos los que ahora lo seguían. El río los guió a un claro más amplio, donde el agua formaba un pequeño estanque rodeado de rocas musgosas. Lucía se detuvo, jadeando, y colocó a Sol en el suelo. Aquí, dijo, su voz temblando. Aquí estamos a salvo, al menos por ahora. Estrella lamió a Sol, sintiendo el calor débil de su cuerpo. El cachorro abrió los ojos, y su brillo se intensificó, proyectando otra visión en la mente de Estrella, un mundo donde el bosque era un refugio para todos, donde los animales y los humanos vivían en armonía. Pero la visión se desvaneció, y Sol gimió, su cuerpo temblando. Estrella supo que no podía seguir usando su poder sin pagar un precio. Entonces, un grito rompió el silencio. Uno de los cazadores, el hombre con la cicatriz, emergió del bosque, levantando un arma. Antes de que Estrella pudiera reaccionar, un disparo resonó, y el zorro, que había saltado para protegerlos, cayó al suelo con un aullido de dolor. La sangre manchó las enredaderas, y los animales del bosque chillaron, retrocediendo. Lucía gritó, abrazando a Sol con más fuerza, y Estrella gruñó, colocándose frente a ellos. El cazador apuntó de nuevo, sus ojos fijos en Sol. Ese perro es mío. Rugió. Estrella sintió el mundo detenerse. El zorro yacía inmóvil, su sacrificio pesando en su corazón. Sol, como si entendiera, emitió un nuevo pulso de luz, más débil esta vez, pero suficiente para iluminar el claro. Los cazadores retrocedieron, y los perros callejeros dudaron, confundidos por el brillo. Pero Estrella sabía que no podían seguir huyendo. Sol estaba al límite, y ella también. El río seguía rugiendo, pero ahora parecía un desafío, un llamado a decidir, luchar o rendirse. Lucía, con lágrimas en los ojos, miró a Estrella. Podemos hacerlo, susurró. Juntos, Estrella lamió a Sol, sintiendo su calor débil. El cachorro levantó la cabeza, y su brillo parpadeó, como si intentara decir algo. ¿Podría Sol salvar al zorro, como había salvado a Estrella en el basurero? ¿O su poder lo consumiría antes de que pudieran escapar? Los cazadores se acercaban, sus armas brillando bajo la luz de la luna, y los perros callejeros cerraban el círculo. El claro era un campo de batalla, y Estrella sabía que la lucha por Sol decidiría el destino de todos. El claro junto al río estaba envuelto en un silencio tenso, roto solo por el rugido del agua y los gruñidos de los perros callejeros que acechaban desde las sombras. La luz de la luna se filtraba a través de los árboles, iluminando el cuerpo inmóvil del zorro, cuya sangre teñía las enredaderas que Sol había creado. Estrella, con el pelaje empapado de sangre y lodo, se mantenía firme frente a Lucía y su cachorro, sus colmillos al descubierto a pesar del dolor que le atravesaba el cuerpo. Las heridas en su flanco y hombro ardían como brasas, y cada paso era una agonía, pero el amor por Sol la mantenía en pie. El cachorro, acurrucado en los brazos de Lucía, emitía un brillo débil, un parpadeo que parecía desvanecerse con cada latido.
Los cazadores, con sus linternas y armas, avanzaban desde el bosque, sus botas aplastando las flores que habían brotado por el poder de Sol. El líder, el hombre con la cicatriz en la mejilla, apuntaba con su arma, sus ojos brillando con una codicia que olía a metal y pólvora. Lucía, con lágrimas corriendo por su rostro, abrazaba a Sol con desesperación. «No te rindas», susurró, su voz quebrándose mientras acariciaba el pelaje del cachorro. «Eres nuestra esperanza. No puedes rendirte ahora». Sombra, el cuervo, volaba en círculo sobre el claro, sus graznidos resonando como un eco de advertencia. «Haz algo, madre», dijo, su tono cargado de urgencia. «Ese cachorro tiene más poder del que crees, pero está al límite. Si no actúas, los perderás a todos». Estrella gruñó, sus ojos alternando entre los cazadores y los perros callejeros. El líder gris de la manada, con su oreja rota y el pelaje manchado de sangre, dio un paso adelante, sus colmillos brillando bajo la luz de la luna. Los otros perros lo flanqueaban, sus gruñidos vibrando en el aire húmedo. Los animales del bosque, las ardillas, los pájaros, el resto del séquito que había seguido el resplandor de Sol, se mantenían a distancia, como si supieran que el momento decisivo había llegado. El olor a tierra húmeda, sangre y pólvora llenaba los pulmones de Estrella, mezclado con el aroma fresco de las enredaderas, un recordatorio del poder de su cachorro. Sol gimió, un sonido débil que cortó el corazón de Estrella. Sus ojos se abrieron, y un pulso de luz dorada emanó de él, no tan fuerte como antes, pero suficiente para iluminar el claro. La luz tocó al zorro, que yacía inmóvil en el suelo, y algo milagroso ocurrió. Las heridas del animal comenzaron a cerrarse, la sangre dejó de fluir, y su pecho se alzó con una respiración temblorosa. Los animales del bosque chillaron, los pájaros batieron las alas, y hasta los perros callejeros retrocedieron, confundidos. Lucía lloró de alivio, abrazando a Sol con más fuerza. «Lo hiciste», susurró, su voz temblando de asombro. «Lo salvaste», pero el esfuerzo dejó a Sol aún más débil. Su brillo parpadeó, y su cuerpo tembló en los brazos de Lucía. Estrella lamió su cabeza, sintiendo el calor débil de su cachorro, y un miedo profundo la invadió. Cada vez que Sol usaba su poder, parecía perder un pedazo de sí mismo. El líder de los cazadores, recuperándose de la sorpresa, levantó su arma de nuevo, apuntando directamente a Sol. «Ese perro es un tesoro», rugió. «Y nadie me lo quitará». Estrella no dudó. Con un rugido que desafió su propio dolor, saltó hacia el cazador, sus dientes buscando su brazo. Pero el hombre fue rápido, golpeándola con la culata del arma. El impacto la lanzó al suelo, y un dolor cegador explotó en su cabeza. La sangre goteó de su hocico, manchando las enredaderas, y su visión se nubló. Lucía gritó, corriendo hacia ella, pero el líder gris de los perros callejeros aprovechó el caos, saltando hacia Sol. Antes de que sus colmillos pudieran alcanzarlo, el zorro, ahora recuperado, se interpuso, gruñendo y mordiendo el flanco del perro. Los animales del bosque se unieron, un torbellino de garras, plumas y chillidos que atacó a los perros callejeros. Los pájaros picoteaban los ojos del líder gris, las ardillas corrieron por sus patas, y el zorro luchó con una ferocidad que parecía alimentada por el milagro de Sol. Estrella, tambaleándose, se puso en pie, su cuerpo al límite pero impulsado por un amor feroz. Lucía, con Sol en brazos, corrió hacia el río, buscando refugio entre las rocas. «Estrella, ven», gritó, su voz cortando el caos, pero entonces, un nuevo disparo resonó, y Estrella sintió un dolor ardiente en su pata trasera. Cayó al suelo, aullando, mientras la sangre empapaba el lodo. El cazador con la cicatriz avanzó, su arma apuntando ahora a Lucía y Sol. «Entrégame ese perro, niña», rugió. «O te disparo a ti también». Lucía retrocedió, sus ojos llenos de miedo pero también de desafío. «Nunca», gritó, abrazando a Sol con más fuerza. En ese momento, algo cambió. Sol, como si hubiera sentido el peligro, abrió los ojos y emitió un pulso de luz más fuerte que cualquier otro antes. La onda dorada explotó desde su cuerpo, envolviendo el claro en un resplandor cegador. Las enredaderas crecieron a una velocidad imposible, trepando por los árboles y formando un muro verde que separó a los cazadores de Estrella, Lucía y Sol. La tierra tembló, y flores blancas brotaron en el suelo, transformando el claro en un oasis de vida en medio del bosque oscuro.
Los perros callejeros aullaron, retrocediendo ante la luz, y los cazadores cubrieron sus ojos, gritando de confusión. Estrella, a pesar del dolor, se arrastró hacia Sol, lamiendo su cabeza. El cachorro temblaba, su brillo ahora débil, como si hubiera dado todo lo que tenía. Lucía lloró, acariciando el lomo de Estrella. «Eres valiente», susurró. «Más valiente que nadie». Sombra, posado en una rama, graznó con una mezcla de asombro y advertencia. «Eso fue épico, madre», dijo. «Pero tu cachorro no puede seguir así. Ese poder lo está matando. Y los cazadores volverán». Estrella sabía que el cuervo tenía razón. El oasis creado por Sol era un refugio temporal, pero los cazadores no se rendirían, y los perros callejeros seguían acechando. Su pata trasera estaba inutilizada, y la sangre goteaba al suelo, dejando un rastro que los enemigos podrían seguir. Pero el vínculo con Sol y Lucía la mantenía viva. Miró a la niña, cuyos ojos brillaban con una mezcla de miedo y esperanza, y sintió un eco de su propia determinación. Los animales del bosque, ahora liderados por el zorro, se reunieron alrededor del oasis, como si reconocieran a Sol como algo más que un cachorro. Los pájaros cantaban suavemente, las ardillas correteaban entre las enredaderas, y el zorro se acercó, lamiendo la pata herida de Estrella con cuidado. Era una comunidad improvisada, unida por el milagro de Sol, pero Estrella sabía que no podían quedarse. Los cazadores estaban reagrupándose, sus voces resonando desde el otro lado del muro de enredaderas. Lucía, con Sol en brazos, miró a Estrella. «Tenemos que seguir», dijo, su voz temblando pero firme. «Mi abuela decía que los milagros no terminan, solo cambian. Sol nos salvará, y nosotros lo salvaremos a él». Estrella no entendía las palabras, pero el tono de Lucía era claro. Lamió la mano de la niña, sintiendo el calor de su piel, y luego a Sol, cuyo brillo parpadeaba como una vela en el viento. Pero entonces, un nuevo disparo resonó, y Estrella sintió un dolor insoportable en su pecho. Cayó al suelo, su visión nublándose, mientras Lucía gritaba su nombre. La sangre empapó las flores blancas, y el oasis parecía desvanecerse en la oscuridad. Sol, como si sintiera la agonía de su madre, emitió un último pulso de luz, el más brillante hasta ahora. La onda dorada envolvió el claro, los árboles, el río, todo el bosque, transformándolo en un lugar que parecía sacado de un sueño. Los cazadores retrocedieron, sus armas cayendo al suelo, y los perros callejeros aullaron, huyendo hacia la oscuridad. Las enredaderas crecieron aún más, formando un domo de vida que protegía a Estrella, Lucía y Sol. Pero el esfuerzo fue demasiado para el cachorro, y su brillo se desvaneció, dejándolo inmóvil. Lucía lloró, abrazando a Sol, mientras Estrella, con el último aliento de su cuerpo, lamió a su cachorro. Sintió un calor en su mente, una conexión que iba más allá de la carne, como si Sol le hablara sin palabras. «No te vayas, madre», parecía decir su brillo. «Todavía hay esperanza», pero Estrella sabía que su tiempo se acababa. La sangre seguía goteando, y su cuerpo se sentía pesado, como si el bosque mismo la reclamara. Miró a Lucía, al zorro, a los animales que ahora formaban un círculo alrededor de ellos, y sintió un destello de paz. Sol había creado algo más grande que ellos, un legado que no terminaría con su muerte. Pero cuando su visión comenzó a desvanecerse, el brillo de Sol regresó, un pulso que envolvió todo el bosque en una luz cegadora. ¿Sobreviviría Estrella, o era este el fin de su lucha? El río seguía rugiendo, y el destino de Sol colgaba de un hilo. La luz de Sol envolvió el bosque en un resplandor dorado, un amanecer imposible que transformó el claro en un santuario de vida. Las enredaderas creadas por el cachorro trepaban por los árboles, tejiendo un domo verde salpicado de flores blancas que brillaban como estrellas. El aire olía a hierba fresca, a agua pura del río y a algo más profundo, un aroma que hablaba de esperanza y renacimiento. Pero Estrella, tendida en el suelo, sentía su vida escaparse con cada gota de sangre que manchaba las flores. El disparo en su pecho ardía como un fuego eterno, y su visión se nublaba, atrapada entre la realidad y las visiones que Sol había proyectado, un mundo donde los animales y los humanos coexistían, donde el abandono y la crueldad eran recuerdos lejanos. Lucía, arrodillada junto a ella, lloraba con desesperación, sus manos temblando mientras acariciaba el pelaje ensangrentado de Estrella. Sol, en sus brazos, estaba inmóvil, su brillo reducido a un parpadeo débil,
como si el esfuerzo de transformar el bosque lo hubiera consumido. Los cazadores, cegados por la luz, habían retrocedido, sus armas caídas en el suelo, y los perros callejeros habían huido, aullando en la oscuridad. Los animales del bosque, el zorro, las ardillas, los pájaros, formaban un círculo alrededor del claro, sus ojos brillando con reverencia, como si reconocieran el sacrificio de Estrella y el milagro de Sol. Sombra, el cuervo, posado en una rama cubierta de enredaderas, graznó con una mezcla de asombro y solemnidad. «Te lo dije, madre», dijo, su voz más suave de lo habitual. «Ese cachorro es la luz del alba. Pero todo milagro tiene un precio, y tú lo estás pagando». Estrella apenas escuchó al cuervo. Su cuerpo estaba pesado, el dolor un rugido constante que amenazaba con arrastrarla a la oscuridad. Pero entonces, sintió algo, un calor que no venía de su cuerpo, sino de Sol. El cachorro abrió los ojos, y un pulso de luz dorada emanó de él, envolviéndola como un abrazo. En su mente, Estrella escuchó una voz, no de palabras, sino de sensaciones, de imágenes. Era Sol, hablando sin hablar, un vínculo que trascendía la carne. «No te vayas, madre», parecía decir su brillo. «Este no es el fin». Estrella lamió la cabeza de Sol, sintiendo el calor débil de su cuerpo. La luz del cachorro creció, no cegadora como antes, sino cálida, como un amanecer suave. Las heridas de Estrella comenzaron a cerrarse, la sangre dejó de fluir, y su respiración, antes entrecortada, se estabilizó. No estaba curada, no del todo, pero la luz de Sol le había dado un poco más de tiempo. Lucía lloró de alivio, abrazando al cachorro con fuerza. «Estás viva», susurró, su voz quebrándose. Ambos están vivos, pero el esfuerzo había debilitado aún más a Sol. Su brillo parpadeaba, y su cuerpo temblaba en los brazos de Lucía. Estrella lo lamió de nuevo, sintiendo su fragilidad, y miró al claro a su alrededor. El bosque había cambiado, los árboles estaban cubiertos de enredaderas, el suelo salpicado de flores, y el río, que antes rugía con furia, ahora cantaba con una melodía suave. Los animales del bosque se acercaron, el zorro lamiendo la pata de Estrella, los pájaros posándose en las ramas, las ardillas correteando entre las flores. Era una comunidad, un hogar creado por el poder de Sol, un lugar donde la vida triunfaba sobre la muerte. Lucía, con lágrimas en los ojos, acarició el lomo de Estrella. «Esto es lo que mi abuela decía», susurró. «Un milagro no termina, solo cambia. Sol nos dio un hogar, y nosotros lo protegeremos». Estrella no entendía las palabras, pero el tono de Lucía era claro. Miró a la niña, a los animales, al oasis que Sol había creado, y sintió una paz que no había conocido desde su abandono en el basurero. Pero la paz era frágil. Los cazadores, aunque retrocedieron, no se habían ido del todo, sus linternas brillaban a lo lejos, y sus voces resonaban entre los árboles, planeando su próximo movimiento. Los perros callejeros, aunque dispersos, seguían acechando, atraídos por el olor a sangre y el eco del brillo de Sol. Sombra voló hacia una rama más alta, sus ojos brillando bajo la luz de la luna. «No te relajes, madre», graznó. «Este oasis es un milagro, pero también un faro. Los humanos volverán, y los perros también. Tu cachorro es un símbolo ahora, y los símbolos atraen tanto amor como odio». Estrella gruñó, colocándose frente a Sol. Sabía que el cuervo tenía razón. El poder de Sol había transformado el bosque, pero también los había convertido en un objetivo. Su cuerpo, aunque sostenido por la luz del cachorro, seguía débil, y Sol estaba al límite. Cada pulso de luz parecía costarle más, y Estrella temía que su próximo milagro fuera el último. Lucía, como si entendiera, se puso de pie, sosteniendo a Sol con cuidado. «No dejaré que lo tomen», dijo, su voz firme a pesar de las lágrimas. «Mi familia, no tengo nada para darles, pero Sol es mi esperanza. Y tú, Estrella, eres mi fuerza. Juntos, podemos proteger este lugar». Estrella lamió la mano de Lucía, sintiendo el calor de su piel. El vínculo entre ellas era más que supervivencia, era una familia forjada en el dolor y la esperanza. Los animales del bosque se acercaron, formando un círculo protector alrededor del oasis. El zorro gruñó suavemente, los pájaros cantaron, y las ardillas corretearon, como si aceptaran su papel en esta nueva comunidad. Estrella sintió un destello de orgullo. Sol había creado algo más grande que ellos,
un legado que podía cambiar el mundo, pero entonces, un nuevo sonido rompió el silencio, el crujido de ramas y el murmullo de voces humanas. Los cazadores estaban de vuelta, sus linternas cortando la oscuridad, y esta vez traían más hombres, más armas. Estrella gruñó, su cuerpo tenso, pero el dolor en su pecho le recordaba su fragilidad. Sol, en los brazos de Lucía, gimió, y su brillo parpadeó, como si intentara reunir fuerzas. No puedes seguir, pequeño, pensó Estrella, lamiendo su cabeza. Pero no te dejaré solo. En ese momento, sintió una conexión más profunda con Sol, como si sus corazones latieran al unísono. Una visión llenó su mente, un mundo donde el oasis se extendía más allá del bosque, donde los humanos aprendían de los animales, donde la luz del alba no era solo un milagro, sino un puente entre mundos. Pero la visión venía con un precio. Estrella sabía que su tiempo se acababa, que cada gota de sangre que perdía la acercaba al final. Miró a Sol, a Lucía, al zorro, y tomó una decisión. Con un esfuerzo que le arrancó un aullido de dolor, se puso de pie, colocándose frente al oasis. Protéjanlo, pensó, su mirada fija en los animales del bosque. Este es su legado. Sol, como si entendiera, emitió un último pulso de luz, no para luchar, sino para sanar. La luz envolvió a Estrella, aliviando su dolor, pero no sus heridas. Era un regalo, un momento de claridad antes del fin. Estrella lamió a Sol, sintiendo su amor, y luego miró a Lucía. La niña, con lágrimas en los ojos, asintió, como si entendiera lo que venía. No te olvidaré, susurró Lucía, su voz temblando. Prometo protegerlo. Prometo proteger este lugar. Los cazadores emergieron del bosque, sus armas brillando bajo la luz de la luna. Pero antes de que pudieran avanzar, los animales del bosque se movieron. El zorro gruñó, los pájaros descendieron en picada, y las ardillas corrieron por el suelo, creando un caos que detuvo a los humanos. Estrella, con el último aliento de su cuerpo, gruñó, un sonido que resonó en el oasis como un desafío. Entonces, colapsó, su cuerpo cayendo sobre las flores blancas. Su visión se desvaneció, pero en la oscuridad, sintió a Sol, su luz cálida envolviéndola. Gracias, madre, parecía decir su brillo. Esto no es el fin, Lucía lloró, abrazando a Sol, mientras los animales del bosque luchaban por proteger el oasis. Los cazadores, abrumados por el ataque, retrocedieron, sus gritos desvaneciéndose en la noche. El oasis permaneció, un santuario de vida que brillaba bajo la luna. Lucía, con Sol en brazos, se arrodilló junto a Estrella, acariciando su pelaje. Cambiaste todo, susurró. Nos diste un hogar. Sombra, desde una rama, graznó suavemente. Un final digno, madre, dijo. Pero la luz del alba no muere. Mira, Lucía levantó la mirada, y entre los animales del bosque, vio algo nuevo. Una cría de ardilla, pequeña y frágil, comenzó a brillar con un resplandor dorado, un eco del poder de Sol. Los pájaros cantaron, el zorro alzó la cabeza, y el oasis pareció vibrar con vida. El legado de Sol no era único, era un comienzo, una chispa que podía extenderse. Lucía, con lágrimas en los ojos, abrazó a Sol, cuya luz parpadeaba pero seguía viva. Esto es solo el principio, dijo, su voz firme. Protegeré tu legado, Estrella. Lo juro. El río seguía cantando, y el oasis brillaba bajo la luna, un faro de esperanza en un mundo de sombras. Pero en la distancia, los cazadores se reagrupaban, y nuevas luces comenzaban a brillar entre los animales del bosque. ¿Qué significaba esto para el futuro? El legado de Sol apenas comenzaba, y el mundo nunca volvería a ser el mismo.